Awak? Awak uli Negara. Hah? Haho, haho. Né sing ngerti ajak ngomong. Cang sing ngerti terus terang cang munyin ci. Awak uli Negara. Awak uli Negara. Negara. Men tendas ajak batis ci uli ja. Di ajeng Pura Rempak Taman Sari ngora awak iban, awak iban. Men ci koné kéto awak celepang, iban pesuang. Sing, yén dini iban ngora kéto mani nak dini melali ke Negara, lah beling banjar awak. Adi? Men kéné, awak iban, awak iban. Cara di Bangli bagus. Oh, Bangli jelas. Apa? Apa to Bangli, Bang? Bara. Li. Maksud ci kéngkén, maksud ci kéngkén. Bang, bara, li. Jelék to, jelék. Bantal Sumping. Bantal Sumping. Bantal Sumping. Bantal Sumping. Bantal Sumping. Nélénan, eh. Coba nawang sih. Mai, mai, inggil, inggil, inggil. Lek-leken adi kan, Cik. Bantal Sumping. Sesolokan medalé. Misi meki. Ini lemu makuping apa sing nih? Kéngkén. Masa gamelan bo suud ci mara sa, sa apa? Satu otak mara kebita barak mara celek ngetak-tak. Sing ngambelah. Hah? Adi sing ngambelah. Hah? Awak, awak sing ngambelah. Awak. Oh. Awak. Awak. Adi awak. I, si, awak sing ngambelah aja penabuh. Awak, awak. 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 Cik, maksud cik ini. Awak, awak uli Negara, awak. Hah? Awak uli Negara. Oh, awak uli Negara. Oh. Awak? Awak uli Negara. Hah? Haho, haho. Né sing ngerti aja ngomong. Cang sing ngerti terus terang cang munyin ci. Awak uli Negara. Awak uli Negara. Negara. Men tendas ajak batis ci uli ja. Onyo, onyo to. Onyanga, onyanga. Onyanga. Engkén to? Onyanga to apa? Onyanga uli tutuk batis ke tutuk duur awak. Oh, berarti né awak, né awak, né awak, né awak kéto. Yén di Bangli né tenas adané. Patuh. Yén cang di Denpasar né nas, né lima, né batis. Batis. Patuh, sing ngerti. Yén di Negara ngora awak to mai. Begitu? Yén ngora iban kemo. Yén kemo? Iban. Oh, berarti raga iban sesama iban. Cie. Ci sing konsisten, ci dadi pragina. Eh, yén ada timpal ajak telu di panggung, awak besik awak ajak onyang kéto. Iban, iban ajak onyang kéto né. Eh, sing kéto, né beler-beleran sampai nali amplegat ra. Kéngkén cang sing ngerti. Eh, yén di Negara to ngora awak celepa. Begitu yang orang iban. Yén ngora iban pesua. Yang orang awak? Celepa. Orang iban? Pesua. Oh, berarti yén jak kurenané jumah kéné, Dok. Engkén? Bu, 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 awak, awak. Kéto. Eh, bu, bu, iban, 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 iban. Ijo iban nang di tengah apa di sisi kéto. Eh, ngawag-ngawagin né. Engkén? Beler-belera. Beler-belera engkén? Eh, dia pura rempah-rempah. Apa? Apa? Pura rempah-rempah. Apa, Ren? Pura Rempah Taman Sari. Eh, to bukan to kong ora awak. Rempah-rempah. Eh, di ajeng Pura Rempah Taman Sari ngora awak iban, awak iban. Men ci koné kéto awak celepang, iban pesuang. Sing, eh, yén dini iban ngora kéto mani nak dini melali ke Negara, telah beling banjar awak. Adi? Men kéné, awak iban, awak iban. Men engkén maksud cang sing ngerti? Kéné, kéné, yén iban ngora awak mai laku ayen, iban ora kéngkén ada roh. Eh, ci gé sing ngerti ja munyin ci saling cang yén. Kéné, kéné mengerti cang to. Engkén to? Berarti yén kemo iban. Iban. Mai awak. Awak. Oh, yén ngorang saya, awak. Nah, to, Bu. Yén ngorang kamu, iban. Nah, to, Bu. Ya gitu aja kayak ngomong dari tadi, ngerti dah aku kele orang ini ribet kali. Bahasa apa dong? Bahasa jelemu to. Ci, eh, ké harus tahu ké. Eh, ké itu apa? Ké itu kamu yang di Kodia, Kodia ada, bro. Oh, ci uli jo. Kodia. Oh, Kodia, Kodia di jo. Kodia, sing nawang Kodia. Dini Denpes, Denpes. Denpes itu kan Denpasar Festival to sih. Apa déné? Denpes. Ini beler-beleran né. Denpas kéto né. Oh, Denpas. Bui Denpas. Oh, Denpas. Mula kéto ya nak Denpas. Kodia ké. Oh. Ké itu apa ké? Ké itu kamu. Oh, berarti yang di Denpasar ké, kamu. Kamu. Yang ngorang lantas itu kamu ya? Tuké ya. Adi kéto. Masaut, masaut timpalé. Engkén? Tidak, tidak, ai cerekcek. Apa cerekcek? Duh, adin tuké cerekcek, ané munyiné cek, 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 cek. Cek, cek. Cerekcek yén di Negara cerekcek to kedis. Kedis apa? Cerekcek. Cerucuk. Liak né. Berubah to. Sing ada berubah. Wah. Mula kéto uling pidan. Oh, mula kéto Denpasar. Iya. Ké. Eh, Denpasar singkat, padat, dan jelas. Oh, singkat, padat, dan jelas. Oh, contoh, contoh. Contoh, orang balé kulkul, lekul. Balé banjar? Lenjar. Balé daja? Lejo. Oh. Enggal. Singkat-singkat. Singkat. Yén ngora sepak bola, sebol. Ada sebol? Men, kan balé daja. Leja. Balé kulkul. Lekul. Sepak bola, sebol. Bung olahraga ya. Eh, kijo olahraga, olahraga apa? Sebol. Calonarang ada. Pantes tugasné ya tepuk cang di toko bangunan. Engkén? Dok, was kijo. Né ke toko bangun. Ngudiang, liku cek dek. Apa to? Meli paku anggon macak bedek. Eh, yén ada ujan, buin jelék ai. Engkén to? Eh, ucpal, ucpal, dut bac, dut bac. Apa to? Dut bac. Ujan bales duduk baju kéto. Beci gedé. Eh, yén ora. Dija né di Badung né. Mulanya sing ora di Denpasar. Iya, ci harus berterima kasih jak Badung. Oh. Apa terima kasih ngén? Iya, ci ngelah peken. Ngelah. Peken apa? Peken Badung. Peken gé ci ngidih ke Badung. Eh, yén awak peken Jembrana. Yén raga Pasar Kidul Bangli. Oh. To mara besik tawang ci peken cangé. Apa bé? Sang peken to mengkhusus. Ada mengkhusus? Ada yén pasar burung, ada burung. Pasar ketapian, ada tapé dan olahan sikong. Oh iya. Ada pasar Batu Kandik, ada biu. Ih, cuma khusus. Pasar burung ada burung. Oh, bener. Pasar Ketapian, ngadep tampé dan olahan singkong, bener. Pasar Batu Kandik, batu bener ajak kandik ada. Adi biu ada. Beler-beleran né. Ci sing nawang kenapa adané Pasar Batu Kandik? Kenapa? Karena Ugan toton onden cara mewah cara jani né. Oh, kéto. Nak mabelanja, begitu né madagang nak cenik. Matakon lah ya. Hah? "Dék, Dék, ini biu batu kan, Dék?" Kéto. Makané adané Batu Kandik. Oh, yang ada biu Batu Kandik kéto. Oh. Emangnya ada biu? Ada biu Batu Kandik. Sing. Men? Ini biu batu kan, Dék? Kéto. Matakon, matakon, léak barak sih, wéh. Apa léak badang? Yén ditu kandik anggo ngalih biu. Hah? Sing arit. Cang sing taén. Di Denpasar sing taén ngalih-ngalih kéto. Men? Nak bo langsung jedok-jedok. Aduh, kéto. Wih. Ada biu Batu Kandik. Hah? Biu Batu Kandik. Nah, biu arit, biu arit. Cing walik. Apa bé ci lah? Apa bé? Ci da sombong. Cang jani bo ngelah. Tuh né, lip tongos belanja. Tongos cang lah, peken tongos belanja. Peken tongos belanja. Sing, né, Pak, ada. Né sugih, mall, mall, mall. Bungut né orang mall, cara jit siap upin. Mall, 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 mall. Cara jit siap su meju gitu. Mall, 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 mall. Si tadi besik-besik marah. Mall, nawang cil, mall. Ini misi lip né, kita kéné. Mall apa adané? Tuh, né gedé tuh. Mall apa? Tuh, padan Lipiwan. Oh, mara ngelah, gén. Bener, Lar. Iya. Di samping Lipi World, Lipi Kobra tuh. Ya bisa ngelah, gén. Kalau sing bisa ngorang. Maksud ci? Lipi World. Tuh, orang, tuh. Orang ini bener, Lar. Tuh sing Lipi World. Men? Living. Ada lu. Mall cai misi apa kora? Lip. Misi lip, misi lip. Lip, lip, nyidam lip. Meneh. Oh, oh. Tuh bungut misi lip. Aduh, sekejak. Diolas sida ke Denpasar nah. Inggih. Musim layangan jani. Ada gitu. Apalagi ke Padang Galak diolas. Yang di Denpasar tuh layangan ke knockdown. Men di, men ci ca uli Bangli, ada bungut ke knockdown ngidang mau cocok. Sing gitu. Apa? Dini di Pura Rampak, Taman Sari nak tenget. Ada ya? 17 tahun cang dadi pragina. Kéngén. Dini gé gigin cang keles. Man, nunas kopi bisa? Man. Nah, tuh subuh. Apa cang bawa kopi cap datang bulan? Ada gitu. M. M, M apa? Emon. Ci sing kéto menghina adané, Ci. Sing. Dini penyanggra sangat luar biasa, bener. Bebaanga kopi. Tuh, terus gelang ni banci mapayas. Oh. Tunas malu kopi nah. Bener. Oh, gitu. Oh. Kan nu anget bila perlu nu di kéné di panci nu ngrodok, ya tuh, bo ditu tunas kopi langsung. Ci, cara ci luung ke gumi ci ngwalek gumi cang. Iya. Iya. Cang di Bangli ke patuh ya, Ci. Peken ngelah. Peken ngelah. Oh. Tukad cang ngelah. Tukad ngelah. Tukad Bangli. Ci ngelah tukad. Tukad Negara. Ci ngelah. Ngelah. Tukad apa? Tuh, tukad, tukad Badung. Peken ngidih ke Badung, tukad ngidih ke Badung. Berterima kasih beneh ajak Badung. Denpasar gumi lacur. Puputa ya sing ngelah. Apa? Puputa. Puputa ci sing ngelah. Sing ngelah puputa, cang. Puput. Oh, mula kéto yang orang puputa apa? Puput. Yang orang tabrak. Menabrak. Oh. Yang orang perempatan? Pempat. Oh, mula kayak pempat. Coba kita, coba. Puput. Menabrak. Ci demen. Yang di Negara, yo menabrak, bisa wareg dada. Ada, ada. Men, menabrak. Nah, ada mentabrak telur, mentabrak telang bulan. Martabak telengah. Nyai gitu. Berarti yo yén ada nak mentabrak, ah. Hah? Di perempatan Jalan Gatot Subroto. Hah? Kéné berarti yo ngomong. Oke, oke, oke. Ada nak mentabrak di perempat Jalan Gatot Subroto. Makejang miskin, no, makejang miskin. Miskin. Oh, nyanga, masa kati ngomong nungkak-nungkak miskin? Miskin. Cara ci luung ngen ci coedeng lo gaci ini. Negara, Negara. Negara. Ne. No. Nelik. Ro. Aduh. Semua sing tamat SD. Selain miskin, ternyata dia bodoh. Bodoh kakakku. Negara, ne. Ga Maluna dadi Re Maluna. Oh, iya, Re Maluna nerga yo dada. Beler-beleran nih. Ya, dadi betakon uli dija, Gus. Kena, uli dija, Gus. Awak uli nerga. Cang éja, cang éja. Nah, Iban, Iban. Negara. Ne. Ne. Nelik. Adi Iban ngorang. Awak ngorang nelik. Oké, tuh, nah, ulang, ulang. Negara. Ne. Nelik. Ga. Galak. Re. Rengas. Negara. Nelik galak rengas. Oh, pantes jeneng ci cara barongsai kéné. Pantes. Barongsai yang penting tegas. Macaplaga di pengkola. Win. Celana agak koloha. Win. Ngalap nyambu di pagaha. Oh, jit ngangah kena tabia. Oh, tabia. Tabia, biasa sih tabia. Pokokné banyak. Ah, koné. Cara yu nungka-nungka. Tapi do melali mulih ya. Adi ya? Ya melali mulih ya berat. Adi ya? Cang pedugané melali jumah ya. Engkén. Metakon jak méméné. Men? Mémé, apa darang nasi? Jukut tuung? Séng. Hah? Apa darang nasi, bé taluh? Séng. Séng ama-ama nak ditu. Lengkapang orén paku ajak usuk manina. Séng, séng. Séng to apa? Séng, nak Negara sing bisa ngrasing. Bentuk. Contoh. Gedega basang. Masa séng ora maman awak. Séng. Séng, séng, gitu. Séng, séng to apa? Séng, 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 séng janger no. Sing, sing. Oh, sing gitu, nah. Oh, cara di Bangli bagus. Oh, Bangli jelas. Apa? Apa to Bangli, Bang? Bara. Li. Maksud ci kéngkén, maksud ci kéngkén. Bang, bara, li. Eh, jelék to, jelék. Jelék. Maksud ci kéngkén. Uli ngadiang ba jelék. Uli adéan ki ba jelék, Bangli. Bang bara li hi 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 hi. Man, man cara ci kéngkén. Ya Bangli ci hi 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 bara dadi ci. Ya, Bang bara li. Nyali. Oké, tuan adan gumin cang luung. Awak paling bagus. Cang unduk Bangli. Bangli. Bang. Bang. Bara. Li. Adi milu, ih. Sing cang nu berpikir. Iya, ngelah gumi sing bisa. Bangli. Bangli. Bang. Bang. Bara. Li. Lingkungan. Lingkungan yang merah, merah itu berani, berani itu semangat, semangat membangun seni dan budaya yang ada di Bali, itulah Bangli. Oh. Jaja uli kantos, Bangli né bos senggol dong. Asik. Sambal seru makaca di kamar kos. Engké. Buung medar. Ci sing marti, pantun ci sing marti. Marti buung wareg dada. Sing kéto caran pantun. Denpasar, Den. Den, gelot. Pasar. Peken. Sing ngelah. Denpasar sing ngelah delod peken. Mana somong? Yé, né cara di Bangli masih ngwalen cara bagus gitu. Ih, yén bahasa di Bangli itu simpel, sederhana, apa? Mudah dimengerti. Kéngkén. Bang ama kuluké o. Serba o. Oh, bener guné awak meli dedara ditu sepeda motor, Bang. Adi ya? Bu, Bu, melanja, Bu. Meli apa, Gus? Meli mi. Meli mi o. Sing mi kéto, Pak. Oh, mi o. Sing. Mi kéto, Pak. Eh, lemah lengah. Adi mi o. Sing motor. Man. Metakon balik dagangé. Kéngkén. Gus, meli apa? Meli mi. Oh, meli mi o. Sing. Sing masa meli mi o. Mi, mi né dadi ama. Sing mi o, mi o to mi o. Sing Vario, Vario. Sing masa meli mi o. Oh, eh, kéné ci pelih to. Engkén. Oh, to di duri jang, eh. Man. Oh, di malu jang. Adi kéto. Coba ci metakon. Bu, Bu, eh, Pak, Pak, melanja. Bu, Bu, eh, Pak, Pak, awas sih. Eh, né karena bungut wis maju. Bu, Bu, bungut artinya. Pak, Pak, melanja. Ngalih apa, Gus? Adi ngalih. Meli, meli. Oh, meli, meli. Belanja sih ngalihnya. Meli apa kéto nah? Meli, meli. Beler-beleran né. Wah, eh, Pak, melanja. Meli apa, Gus? Meli mi. Oh, meli mi. Ah, oh, nah. Tuh kéto, wah. Tuh, tuh. Meli mi o, oh, ket lemah. Meli mi o, oh. Sila di Bangli nak kéto ya nak di duri o né. Makané di depan jang. Oh, meli mi. Oh, yén dadi belah cara yo. Engkén. Oh, meli mi, eh, kéné, meli mi. Oh, belah, belah, oh. Meli mi. Jadi Bangli nak kéto bahasa. Engkén. Bang ngamah keluké, o. O meli mi, o. Kéto. Ya cara cang ngigel mai tuni takoné ke pisagané. Kéngkén. Nah. Bé di Galar, kang ngigel, o. Ke Kapal, o. Ngigel Bondrés, o. Calonarang ditu, o. I Cedok milu, o. Ajak I Ponal, o. Cepoké cang masaut. Kéngkén. Oh, oh, oh. Énggal. Puas, sih, puas. Bener apa rumah sakit jiwa ditu, Jang? Adi ya? Men 5 detik ké ngomong jak nak Bangli bisa budul lah. Man? Bé di Galar, kan ngigel, o. Di Kapal, o. Ngigel Bondrés, o. Calonarang, o. Cedok milu, o. Ponal masih milu, o. Oh, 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 oh. Langsung milu. Budul. Sing walék apa bangga ci jelema Negara? Ajan. Yén dingaha busa uli logat Bangli jak Denpasar, nak Negara menang dadi pemimpin. Pemimpin apa? Karena nelik galak rengas tegas. Adi kéto? Contoh, dadi pemimpin upacara. Nah. Jangan kendang beli nah, ajak ke jembreng. Apa ke jembreng? Tuh. Kecek. Hah? Kecek jembreng. Apa? Kecek. Kok berubah dong? Sing. Yén di Negara kecek, suud ujan bales, baru kecek. Becek. Nah, nah. Nah, siang aja. Nah, jangan ke jembreng. Nah, ke jembreng ketemunya. Aduh, munyi ke jembreng. Cek, itu munyin. Ibu kadi ngajeng masker kedék. Ya, ijo laku. Pemimpin upacara. Kudiang, di Negara. Kudiang, nih, kudiang. Ré roda, ré roda. Apa ré roda? Sing nawang ré roda. Trega, trega. Apa trega? Ih, sing nawang apa emplegané? Trega to dini besik, dini besik, dini besik. Oh, mabaris. Sing bisa ora mabaris. Mendo? Contoh. Siap, gerak. Nah. Lencang depan, gerak. Oh iya, di Negara mula misi salto kéto nah upacara. Apa saltoné pasuka beler-belera? Adi? Masa lencang depan kati kéto? Liu bangko pasuka. Bedik, bedik, ces, ces, kéto, gén. Oper, cito oper. Lén bu miskin, lén bu beler. Ngalih nah dua Negara Bangli Denpasar dadi pemimpin. Lencang depan gerak. Apa duit? Tegak, gerak. Hormat senjata, gerak. Oh, benar, benar. Coba nak di Denpasar. Luwung. Apa luwung? Klé, siap gerak, Ci. Klé, lendep, Ci. Apa lendep? Lencang depan. Oh. Yo ngora balé kulkul kan lekul. Ya, jadi lencang depan lendep, Ci. Pasukané masaut. Enggak. Tumpek, Ci. Ada tumpek. Tumpek lendep. Wih, tumpek landep tuh. Klé, tegrak, Ci. Klé, hormat senjat, Ci. Ci sing nawang. Enggak. Hormat senjat nak kéto. Hah? Nak pasukan cangé bersiaga tuh. Ada, ada. Hormat senjat. Oh, siap nembak. Oke. Oh iya, mara siap, masaut, masaut ketua pasukané. Enggak. Klé, nggak nembak-nembak dia, Ci, klé orang nih, no. Apa buin nak di Bangli? Enggak. Apa paling luwung? Apa paling luwung? Siap gerak, oh. Lencang depan, oh. Tegak gerak, oh. Hormat senjata, oh. Pasukané nyawab. Enggak. Oh, oh, oh. Oh. Yén to ajak perang. Enggak. Hormat senjata, gerak, set, jedier. Peluru kena belai. Oh, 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 oh. Sing bangko ben musuh. Punya pasukan sini ajak perang, luwung. Iya, yén pasukan Negara ajak perang. Hormat senjata, gerak, set, set, jedier. Kena. Sing. Cina sombong. Iya. Jani ada program pemerintah di setiap hari Kamis tuh harus berbusana adat Bali dan menggunakan bahasa Bali yang baik. Benar, benar. Engké lantas. Yén ada lantas upacara hari Kamis menang iban ci. Awak mimpin kéto. Oh. Yé, pasti menang. Oh, ci, Ci bisa, Ci? Iya, bahasa Bali ci 100 lah. Bus ngomong, Ci. Kondé guru suud kéné, ah, apa kecaplok langsung. Apa? Apa? Apa bahasa Bali kéné, caplok. Oh. Hebat. Tes. Tes. Ya, bahasa Bali. Oh. Ci bahasa Indonesia. Baik, gampang. Mencai uli Bangli bahasa apa? Bahasa Inggris. Oh. Sombong. Go internasional. Benar. Nih, coba deh. Iya, nak daén megaé di rumah sakit berbasis internasional. Eh, cang tes ya, Pok. Sing ada yang luyu daén megaé di RSJ. Ada ya? Rumah sakit jiwa. Nah, di pasien. Campa ci bahasa Inggris. Contoh. Nah, cang tes. Bang. Tes. Yén bahasa Inggris buku. Book. Baik. Mak bedik-bedik ké di belakang nih, alih-alih bahasa Inggris. Oh, gitu. Yén bahasa Inggris 10. Ten. Oh, ten. 10. 20. Ten, ten. 30. Ten, ten, ten. Oh, kan bu langsung buduh yo. Musik, sing. Yén mama tawang ci. Mama. Mama. Apa? Mother. Yén papa. Father. Yén Kakek. Kekter. Adik. Dikter. Yén keluarga. Kalender. Cang bisa gitu. Contoh. Eh, contoh apa, Ranci? Bahasa Inggris bébék. Duck, duck. Bahasa Inggris bébék putih. Duck white. Bahasa Inggris bébék ngelangi di endut. Daki. Daki. Adi daki. Coba ci tepuk ci bébék ngelangi di endut kan daki. Oh, berarti yang dalam bébék daksina. Benar tuh. Ah, cai. Tapi itu daksina. Apa? Duck sign, duck sign. Oh, duck sign. Sing gitu bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Bahasa Bali. Bahasa genep. Bahasa Indonesia. Nah, bahasa Indonesia. Oke, ladies and gentlemen. Adi bahasa Inggris. Bahasa Indonesia. Indonesia. Ujang nih. Numbeg. Ngalih peken. Siap. Gerak. Situ dah kocok ami, eh. Mi awak mi ya. Siap gerak. Oh. Siapa Bali? Sayaga. Ngraris. Bisa yaga? Men yén di pura ngiring raga sayaga, sayaga gitu. Siap-siap artinya. Oh. Sayaga siap. Ngraris gerak. Sayaga ngraris. Bahasa Inggris. Bahasa Inggris petang bungut ci, eh. Siap gerak. Siap gerak, oh, nih gitu. Bahasa Inggris, oh. Ci bahasa Bali apa? Sayaga ngraris. Bahasa Indonesia nih? Siap gerak. Yes. Apa yes? Nih malu bang berpikir nah. Kenyel nak nganti ya yes gitu benar. Yes. Ladies and gentlemen, chicken motion. Adi chicken motion. Bahasa Inggris siap apa? Chicken. Chicken, gerak, motion, siap gerak, chicken motion. Nah, suah benah, Bu. Lencang depan. Gerak. Lencang depan. Nih, kéné, kéné. Ces. Nah, nah. Ini cara simpel. Nah. Ayo. Ida dané sareng sami. Unggahang tangan ring ngarep ngraris. Adi unggahang. Unggahang. Men kéngké gerakan kan gitu. Sep menék. Hah? Yén kereng yén nak menék akang unggaha. Unggaha ja banten pasti menék laku. Unggahang tangan ring ngarep ngraris. Ya. Oh, nah. Unggahang, unggahang. Unggahang tangan ring ngarep ngraris. Unggahang. Nah, bahasa Inggris. Yes. Rakat dan yes ngenci. Ladies and gentlemen, this is your hand. Upload. Adi upload. Ci sing taén mapelalian Facebook, ci. Nggih. Amun nak ngunggah itu bahasa Inggrisnya ngupload. Oh, aja. Nah, nah, nah. Upload your hand. Upload. Yes. Upload. Yes. Kang gua. Nah, nah, jadi tegak gerak. Ah! Eh, sing suud-suud beler, eh. Lan bu miskin, lan bu beler terus. Sing gitu. Dijual, eh. Tegak gerak. Ah, ah. Eh, tegak. Gerak, gitu. Tegak gerak. Ah. Dijo, aduh. Ngén, ngén. Tegak. Gerak. Oke. Gerak bawaan, gerak. Tegak. Gerak. Adi cai tilak kedo lima. Inggih, ida dané sareng sami. Tedunan, alon-alon, ngraris. Bu suud Ardén Muspo. Tedunang, tedunang. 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 Nah, tedunang. Yes. Apa yes? Ladies and gentlemen, download. Adi download. Ya download kan ada panané arep tuun. Download bahasa apa? Bahasa Inggris. Download. Nah, nya. Nah, jani yén saja ci duweg ci. Kepada bendera merah putih. Hormat. Gerak. Sing dadi né bawa awanya ndawa. Kepada bendera merah putih, hormat, gerak. Ah. Inggih. Bungut ci sing Inggris, sabeli. Inggih. Majeng ring Sang Hyang Kober. Apa Sang Hyang Kober tuh? Eh, coba aja di pura, ambilang kober itu ke bendera. Oh. Oh, nyak, nyak. Majeng ring Sang Hyang Kober, Bang Petak. Apa Bang Petak? Bang tuh bara, petak putih. Bang Petak. Bara putih. Bendera merah putih. Majeng ring Sang Hyang Kober, Bang Petak. Unggaha tangan ring samping pelenga, ngraris. Engké maksud to unggah tangan samping pelengan? Hormat gerak lah gitu. Tuh bu unggaha tangan samping pelenga, hormat kan gini. Oh, di peleng aja. Apa peleng, pelenga, peleng. Peleng tuh di sepeda, aduh peleng. Peleng. Nah, ci tuh ketaran ci gén ci, tunggu saya resi. Kepada bendera merah putih. Hormat, gerak. Ih, lantang tuh, ci. Yes, ketua nih, Bu. Yes. Ladies and gentlemen, pre-memory. Pre-memory. Mau bahasa lantang. Nah, dadi pre-memory yang tuh. Ci jek ada. Ngawakin bahasa Inggris. Kadén ci duweg, banci né. Iya, mula saja. Kadén ci jelék san cang. Mula saja. Apa? Apa ci ngelah? Hah? Apa ci ngelah? Apa cang ngelah? Bos ngandung ngelah. Kesenian ci ngelah. Wah, ngelah. Kesenian apa? Wah, sik cangé. Hah? Janger dong. Wih, patuh. Ih, ci ngelah. Ih, di Bangli ada janger maborbor khas Metro. Cang ada janger kedaton. Awak nak mobor janger. Bangké berborbor janger. Eh, yo merekak uling duni, Dok. Nggih. Yo tangtang ya nilang. Yé, sing perlu nangtang-nangtang gitu. Nggih. Cai sing inget ajak tugas, cai. Nggih. Raga tugas dini jak telu ngéngkéné. Nggih. Ngéngkéné raga dini. Ada dini di jagat Jati Sari. Ada raga dini di jagat Jati Sari. Oh. Ci masih ci gara-gara ngiring sapamargan Ida Dané Gusti Patih Nawa Duara. Duara. Nah. Oh. Mapan Ida Betara Déwa Agung pamucuking jagat Jati Sari nak sungkan. Nah, nah, gelem. Ulian sungkané tawang. Sing sing seger lengeh. Oh. Oh, nah, sungkan mula sing seger. Tuh, bo, mapan jani kudang-kudang apa adan balian ku ngicén tambah sing nyak seger. Saja. Oh, kondén kudang-kudang apa adané totono. Né sakti-sakti urin. Kondén nyidang nyegerang. Sing nyidang, nén. Oh. Né jani kapanikayang raris Dané Gusti Patih Nawa Duara. Duara pang sida kemu ke tengah alasé nunas ané madan tamba. Di tengah alas. Sing nawang ijo kan ada. Ada. Né nang sing tengah alas. Nah, ditu di tengahing ring setra. Oh, tengah setra, eh. Ah, nunas tamba koné. Nunas yén mbok betamba kanti ke setra tuh artiné tamba né paling utama. Benar. Né jani kéné, mangké. Pang sing ulian ci ajak icang. Man. Rered kawibawaan Ida Dané Gusti Patih. Saja. Tangkilin jani. Tangkil. Pangénggalan seger Ida Betara Déwa Agung. Sewakti. Jalan, Ci. Mai, jalan, mai. Iya. Dini kan negak udah mesti indang-indang. Sing sim jalan. Komisi. Jalan aja, jalan. Sini Bandung ikel sini. Sing ada tukang ngejembreng hilang nal ganti dah. Melayu tukang ngejembreng awan. Negak, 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 liang tongos. Gang banci. Sing ujang melindar. Oh, wis, wis.